Tumbang Batu-Batu karya Iman Sembada. Kau terus saja tertawa-tawa di antara langit dan bumi. Aku tak lagi berpikir tentang waktu. Berapa banyak ruang yang telah kau ciptakan bagi mimpi-mimpimu? Aku masih dihanyut arus sungaimu. Suatu hari nanti, aku akan tiba di sebuah delta. Aku temukan sejarah persenggamaan buaya di antara ikan-ikan dan lumut-lumut. Abad-abad makin purba. Aku bayangkan angin, kemarau, dan banjir. Arus sungaimu makin deras. Aku merindu malaikat-malaikat menggambarkan Firdaus di dinding cakrawala. Kau terus saja tertawa-tawa di antara gemericik anggur yang kau tuangkan ke dalam gelasmu. Kapankah akan kau mulai taubatmu yang paling syahdu? Amarah Merengkuh Takdir karya Ustaz Basir Maras. Dadaku bergemuruh memburu, menahankan sakitku mengiris biru. Selaksa kabut amarah membayang haru, menoreh membantu dalam satu. Sesaat amarah merengkuh takbir, lidahku kaku terkatup di bibir. Takbir semilir mengalir. Dedaunan hati yang kering terhempas di bawah air. Sayap malam terus-menerus mengepak, melukiskan air sungai di muara berkecipak. Takbir merengkuh amarah terus menapak, pecah pada sunyi malam menghentak. Amarah merangkuh takbir, lidahku kaku terkatup di bibir. Tumpah ruah mengharu biru, dalam sujud berwujud satu. Dendam Sungai karya Eko Suryadi WS. Ambil rohku dari hulu hingga muara. Kemerdekaan kau rebahkan dengan kesewenang-wenangan.
menyempitkan rongga dadaku dengan bangunan-bangunan jembatan yang salah konstruksi. Kau usir satwa-satwa dari pangkuanku dalam pengungsian tanpa batas. Limbah dan kotoran mengiringnya ke padang kepunahan. Kau ambil kemerdekaanku dengan kesewenang-wenangan. Padahal aku adalah kehidupan. Jika aku bukan lagi kebutuhan, kan kukirimkan dendamku, kan ku tenggelamkan ke semena-menaan itu. Sebab keangkuhan cuma sebutir pasir yang siap kusapu dengan banjir. Akan kemana kau berdiri? Aku akan menangkap kakimu. Bagai Sungai, karya Ajamuddin Tifani. Lalu ia mengalir di udara jauh lebih cepat dari cahaya. Lalu warna dan rupa diciptakan. Lalu kata itu. Dan didengarkannya dengan cemas deru peradaban di sebuah kolam, dan terlihat di sana mereka. Semuanya begitu jelas. Darah berpercik kemana-mana, berlalu sosok-sosok bagai pawai alegoris dari tengah hari ke tengah hari. Waktu berjalan dengan langkah yang tolol, lalu rebah dalam percakapan tentang roh. Lalu lihatlah, kenapa dunia saja yang lumpuh, bukan waktu. Siapa yang menghitungi kebahagiaan yang hitam putih itu, yang lepas dari pemikiran kita searti. Yang tertinggal cuma golok dan bayangan kita yang menyeramkan. Di sini kata pun luput melepaskan makna darinya. Itulah sebabnya mengapa bayangan kita tidak berwarna hitam, tapi merah, kental, dan anyir. Subhanallah, bisik. Subhanallah. Potret wanita tua mengarus sungai. Karya M. Mukhtar AS. Ketika aku melintas di jembatan itu, matahari bercermin tegak di atas sungai Martapura yang sedang pasang kekuningan, mengarak ilung, mengarak sampah. Kulihat seorang wanita tua di dalam perahu dari arah pasar mengarus sungai. Tidak berkayuh karena kedua tangannya menghitung uang. Di bawah naungan Tangguy, riak sungai menggoyang cahaya matahari. Di wajahnya keriput, tapi bangga menatap jari-jarinya yang gemetar, menghitung keletihan, menghitung kemenangan.
Barangkali ia sendiri meniti hari-hari di senja ini, tapi ia begitu damai, membiarkan perahunya mengarus sungai. Tepi Sungai Kaligelis, karya Jumari HS. Ada yang hilang, rimbun bambu, suara anak-anak bermain, bahkan ikan-ikan yang tinggal bau anyir dan limpah. Bening air tinggal kenangan. Mungkin inilah keperihan tempat anak-anak generasi. Rumput-rumput mengaduh dalam terik pembangunan. Ada yang hilang, wajah sunyi dan ilalang-ilalang, tinggal air mata yang meleleh dan luka yang senantiasa menganga di antara lolongan matahari yang ditinggal pohon-pohon. Ada yang hilang, lalu lintas di atas jembatan mengusung kematian demi kematian. Dan sungai itu menangis tanpa air mata. Memandang Sungai, karya Ayamuddin Tifani. Memandang sungai, gemeriap sisi ombaknya. Tapi kata-kata tak juga teduh dari nyala, menanya jawabkan perlawanan makna pada keangkuhan. Seperti sungai yang tidak hanya tebing, tapi juga arusnya, yang menderas keabadian mengatas ketinggian angkasa. Arus menawarkan kepercayaan pada cakrawala milik manusia yang selama ini disekap sejarah. Oh, timur mutiaraku, lembutnya baju ziarah perawananmu, tersipu di hadapan sang barat, pemilik cahaya maya, pembunuh rindu, pembantai kasih atas nama kasih. Oh malaikat, manusia kami membusuki bagai jeruk jatuh ke rawa sebelum musim, memuja kemukjizatan yang kejam dari impian kejatuhan yang kelam. Memandangi sungai kekasih bersama hari-hari yang perih, menanti perahumu sandar di sini, terasa aku kian mendebu. Mengenang pertemuan itu, terasa aku hanya memburakkan hablur cintamu, membasuhnya berulang
dengan kehinaan air mataku. Degradasi mimpi. Hadriansah Ismail. Jika luka kehilangan perih dan muncrat darah tak lagi menyimpan hakikat merah, maka sempurnalah sudah siklus hidup ini. Sungai mengalir namun tak kehilir. Lautan berombak namun kehilangan debur. Jenggala kehilangan miangnya dan jentera pun tak lagi berputar sebagai roda. Semuanya telah kehilangan jati diri. Manusia berubah menjadi satwa pemangsa, dan satwa pun telah kehilangan peri kehidupannya. Sebuah hari yang kian kencang berlari, mencoba melepas topeng-topeng imaji. Orang mulai merindukan mimpi, namun mereka telah kehilangan malam yang hakiki. Lautan masih mengombak, namun di mana deburnya? Wangi kembang masih ada, namun di mana aromanya? Musim demi musim telah luruh ditikam pedang. Orang-orang masih saja menjual belikan mimpi. Apakah negeri ini akan dibangun di atas musim yang mengedepankan mimpi-mimpi? Di mana alamat seorang penyair? Karya Sindu Putra. Di mana alamat seorang penyair? Aku tanyakan alamat buruk itu. Lihatlah, wahai tanganku, hujan mendirikan rumah air. Apakah ini rumah seorang yang menumbuhkan beburung dengan bulu kata-kata? Seekor burung yang memberi sebatang pohon. Sebatang pohon yang memberi alamat bagi seekor burung. Seekor burung yang mengenakan sayap bebunga, mengenakan mahkota dedaun, mengenakan paruh kambiun dan taring cahaya, dan bertahtakan istana rumput. Tapi ciumlah, wahai tanganku, hutan hujan terbakar, sungai sehitam kemarau, dan kota yang penuh warna cahaya gelap dan lembab. Di mana kini rumah seorang penyair? Tempat aku temukan alamat nasib baik buruk. Dengarlah, wahai tanganku, siapakah akhir mata yang terpejam? Siapakah awal dari kelamin setua burung? Membuat gerakan melingkar, memekarkan bulu ekor, dan merebah bulu sayap, sembari berkata, di mana rumah seorang penyair? Terbelah. Karya Asep Zamzam Nur. Pertempuran demi pertempuran telah melumpuhkanku.
sedang langit mengurungku dengan mendung kemurungannya. Tariklah sedikit kerudungmu, Siti, biar langit mengundurkan urat-uratnya dan bumi yang lelah sejenak istirahat dari pergolakannya yang abadi. Dari bibirmu 100 patung keindahan telah dipahatkan, sedang senyumanmu dikekalkan 1000 puisi. Tapi di tanganku ini, Siti, kuat seperti kehilangan gema. Dalam genggamanku, pena seperti kehabisan suara. Belantara nilai terlalu rumit dalam otakku. Sungai-sungai kemiskinan bermuara di mataku. Aku bukan pelukis, Siti, yang riang dalam sunyi. Bukan penyair seperti Atar atau Rumi. Mulutku busuk meniupkan bau rumah sakit, sedang telingaku deras mengalir kotoran pabrik. Dunia terlalu panas bagi perasaanku yang berminyak. Singkaplah sedikit kerudungmu, Siti. Aku ingin berenang sepanjang kemurnianmu, ingin berwudu dalam ketulusanmu. Gerimiskanlah air matamu, Siti, dan hujankanlah kata-katamu agar semesta ini pucat, agar langit meruntuhkan keangkuhan di hatiku. Sekali lagi, Siti, sekali lagi, aku bukan pelukis, bukan penyair. Dengan goresan penanya, rindu laut. Sungguh masih limpas jua rindu lautku. Setelah kuciptakan surau di puncak karang, setelah kuhiasi langit malammu dengan 70.000 kubah Al-Fatihah, dan merajut pasir di seluruh pantaiku untuk mengaku pasir dalam zikir, pasir bagi lautku. Sudah kutimang tanda stikamu, sedarah, sedarah. Sudah kubuai timpas suburmu, sepasir, sepasir. Sudah kuludahkan holdimu setangis, setangis. Tapi tak jua geramku memahami rahasia cinta. Rahasia cinta yang kau teteskan di sarang-sarang gelisahku. Ia menjadi barah rindu senantiasa, senantiasa amarah pada jarak dan waktu. Mengapa masih jua ratap derai lautmu? Hal di lubuknya sudah kutanam pohon angsanaku.
kamarku membangun rumah puisinya. Tempat daun keringku menyelesaikan keberadaannya. Menatap bayangan kota yang ditelan kelam. Pikirannya masih berkelana, mencari jukung-jukung yang tak lagi merapat. Terlunta di antara kecipak bakau dan luka dalam dadanya. Jukung yang entah mencari dermaga yang mana. Jukung yang tak pernah memintanya serta. Merantau di antara muara. Pandangan rentanya berkaca. Malam tak lagi memperlihatkan tangisnya yang tanpa suara. Ia tak berniat pulang. Tak ada yang mau diajak bicara tentang jukung, lanting, maupun bakau. Malam ini seperti malam-malam sebelumnya. Matanya nyalang menangkap suara. Dayung beradu air. Dayung dari jukungnya yang lama mengembara tanpa memintanya serta. Linggar. Sulangan mah. Nanti belum jauh ya, mana? Paling rancang mau kalau kena syuting nih kisahnya. Di daun yang ikut mengalir lembu, terbawa sungai ke ujung mata, dan aku mulai takut terbawa cinta, menghirup rindu yang sesakkan dada. Jalanku hampa dan ku sentuh dia, terasa hangat, oh di dalam hati. Ku pegang erat dan ku halangi waktu, tak urung jua ku lihatnya pergi. Dan selalu ku ingat keringan matamu dan sentuhan hangat. Ku saat itu takut mencari makna, tumbuhkan rasa yang sesakkan dada.